Oke, jumpa lagi di mesin caca makanan babi atau sayur babi. Di sini tangan jangan masuk sampai ke dalam ya, tangan sampai ke dalam nanti jari putus semua. Jadi sayurnya dikasih masuk sedikit-sedikit ya, jangan terlalu banyak. Nah, ini kalau terlalu banyak masuk makanya dia sempit. Dia sangkut keselak di dalam.
Oke, sekian dan terima kasih. Sampai jumpa.